האלט מיט די גמרא דף מ א עמוד ב', towards the bottom, תנו רבנן. בערך אכט שורות פון אויבן, פון אונטן, מער, 12 שורות פון אונטן, תנו רבנן כמה חיטין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor, רבי ציון ווייס, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בר רבי יוסף. תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא. כמה חיטין הוא נותן, וויפיל פעדעמער, וויפיל שטריק פון די ציצית דארף ער לייגן אין די corner. בית שמאי אומרים ארבעה, מען לייגט אריין פיר, you fold it into eight, און אזוי איז מען יוצא די מצוה. בית הלל אומרים שלושה, מען דארף נאר האבן דריי, which when it's folded איז א total פון זעקס. תוספות איז שוין busy, וואס איז די מקור צו די בית הלל אז ס'זאל נאר זיין זעקס? ווייל וכמה תהא משולשלת, וויפיל זאל עס זיין אראפהענגען פון די עק פון די בגד פון די קניפ? בית שמאי אומרים ארבעה, א total פון פיר finger lengths, און בית הלל אומרים שלש, ס'איז גענוג דריי finger lengths. ושלש שבית הלל אומרים, ווען די בית הלל זאגן דריי און די בית שמאי זאגן פיר, מיינט עס אחת מארבע בטפח של כל אדם, איינס פון פיר פון א טפח וואס פון א רעגולער מענטש. וואס מיינט דאס? אמר רב פפא, טפח דאורייתא, וויפיל איז די טפח דאורייתא, וויפיל איז די שיעור? ארבע בגידול, פיר thumbs. וואס הייסט אזוי? אויב מען ליינט אפ פיר thumbs, that's די שיעור אויף א טפח. שית בקטנה, טאמער נעמט מען זעקס pinkies, זעקס קליינע פינגערס, איז יענץ די שיעור פון די זעלבע טפח, so six pinkies equals four thumbs. חמש בתילתא, any פון די אנדערע דריי פינגערס, די צווייטע, די מיטעלסטע, אדער די צווייטע צו די לעצטע, דריי פון דעם, פינף פון דעם איז אויך די זעלבע פיר thumbs און די זעלבע זעקס pinkies. קומט אויס ווען די גמרא זאגט אז לויט די בית הלל די שיעור ציצית דריי finger lengths, דאס איז איינס פון פיר פון א טפח פון אלע מענטשן, דאס הייסט דריי thumbs. ווען בית שמאי זאגן פיר אצבעות מיינט עס פיר thumbs. אמר רב הונא, ארבעה בתוך ארבע ומשולשת ארבע. די חוטי ציצית דארף זיין פיר מאל געדאפלט, און אריינלייגן within פיר פינגערס אפגערוקט פון די end פון די בגד, in other words ס'זאל נישט זיין אינמיטן פון די בגד, ס'דארף זיין פיר, נישט ווייטער ווי פיר פינגערס, און ס'זאל זיין לאנג פיר אצבעות. so רב הונא פסק'נט אזוי ווי די בית שמאי, די number פון שטריק און די לענג פון די שטריק אזוי ווי די בית שמאי, און ער זאגט אויכעט די ווייטער איז נישט פון די end פון די בגד מער פון פיר פינגערס, ווייל דאס הייסט כנף, דאס הייסט ביי די end. און דאס ער דערמאנט דא צוויי חומרות און איין קולא. די צוויי חומרות איז ווי לאנג זאל זיין די פתילות, וויפיל פתילות דארף זיין פיר equals eight, די קולא איז אז ס'קען זיין distant פון די end פון די בגד up to פיר פינגערס פון די end פון די בגד. רב יהודה אומר שלש, שלושה בתוך שלש, משולשת שלש. ס'דארף זיין דריי folded שטריק, דאס הייסט א total פון זעקס. ס'דארף זיין אפגערוקט נישט מער ווי די דריי פינגערס אוועק פון די עק פון די בגד, און ס'זאל הענגען לאנג דריי פינגערס. קומט אויס רב יהודה ברענגט דא צוויי קולות און איין חומרא. די צוויי קולות איז ס'גענוג דריי שטריק, ס'גענוג ס'זאל נאר זיין לאנג דריי finger lengths, און די חומרות דארף זיין within די ערשטע דריי פינגערס פון די עק פון די בגד. אמר רב פפא, הלכתא הלכה למעשה, ארבעה ס'דארף זיין פיר, געדאפלט און צו אכט, בתוך שלש within די דריי פינגערס אפגערוקט פון די end פון די בגד, משולשת ארבע, ס'זאל אראפהענגען א length אויף פיר פינגערס, קומט אויס אלע דריי חומרות האט ער דא אויסגערעכנט. למעשה, דער מחבר ברענגט נאך א שיטה, אז ס'דא וואס פירן זיך אז די official length זאל זיין 12 thumbs, אזוי ווי דער רבינו תם האט געלערנט און ער ענדיגט צו דעם מחבר וכן נוהגין. קומט אויס בדיעבד עט עס נישט ווערן פסול אויב ס'איז ווייניגער פון דעם, אבער אויב דו גייסט קויפן נייע ציצית זאלסטו זיין careful ס'זאל האבן at least 12 thumb lengths. און דער משנה ברורה שרייבט, ולכן לא יפה עושין המוכרין, ס'איז נישט ריכטיג וואס די sellers טוען, מ'רעדט דא צו די ספרים stores יאסי, שמצמצמין במידת אורכן, זיי קארגן מיט די length פון די שטריק, ס'איז נישט ריכטיג, און ער לייגט צו, וקרוב הדבר להיות ברכה לבטלה, be very careful, ווייל you're playing with fire, ס'קען כמעט זיין א ברכה לבטלה, so be very careful, און דער וואס דארף האבן כשר'ע ציצית און מהודר'דיגע ציצית, feel free צו גיין צו יאסי דעמאלטס ער וועט care נעמען פון דעם. ני. so ער זאגט אז דער באבלס פון קעט האט געגעבן א שיעור, געזאגט אז די קינדער ציצית דארף נישט זיין אזוי לאנג, נאר ס'איז גענוג א minimal שיעור. די גאנצע ציצית פון א קינד דאכט זיך מיר איז נאר פאר חינוך purposes only, ממילא קען זיין פאר דעם איז מען מער מיקל, אבער א adult, לכאורה ווען דו גייסט קויפן א נייע דארף עס זיכער זיין 12 lengths. פרעגט די גמ', go ahead. ני. איז כשר. יא, again, אבער דאס רעדט מען אלץ ווען ס'איז שוין א אלטע, ער זאגט אז ס'דא מענטשן וואס זאגן ס'דארף זיין double די length פון די שטריק וואס איז געפלאכטן, אפילו א פרישע פאר. Okay, fine, יא, דו ביסט די מומחה. אויף דעם זאגן אנדערע, ask your local rabbi. קען זיין דו ביסט די ציצית rabbi, קענסטו פסק'נען. פרעגט די גמרא למימרא דאית להו שיעורא, גייסטו מיר זאגן ס'דא עפעס א שיעור פון ציצית און ווייניגער ווי דעם, if you don't fill the minimum האט מען נישט יוצא געווען, ווידער איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, שטייט אין די תורה ציצית, אין ציצית אלא יוצאת דארף אראפהענגען, ואין ציצית אלא משהי, ס'גענוג אפילו א טראפ הענגט אראפ הייסט עס שוין א משהי, it sounds like א מינימום שבמינימום, א כל שהוא איז שוין גענוג. וכבר עלו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לעליית יוחנן בן בתירא, די זקני בית שמאי און זקני בית הלל האבן זיך געטראפן דארטן אין די apartment פון יוחנן בן בתירא דארט אויפן גאניק אויפן אין די attic, ואמרו זיי האבן געזאגט ציצית אין לה שיעור ס'האט נישט קיין שיעור, ס'איז נישטא קיין מינימום, כיוצא בו, א similar זאך האבן זיי געזאגט לולב אין בו שיעור. נאר מאי לאו, לכאורה מיינט עס צו זאגן אין לו שיעור כלל, נישט קיין חילוק ס'נישטא קיין מינימום ס'נישטא קיין maximum whatever די שיעור ס'איז דא עפעס איז שוין גענוג, דו האסט דא געזאגט אז ס'דארף זיין at least דריי דריי אדער פיר fingers, זאגט די גמרא לא, מ ב עמוד א', ער מיינט צו זאגן אין לו שיעור למעלה, ס'קען זיין ווי לאנג ס'זאל נאר זיין, אבל יש לו שיעור למטה ס'דא א similar, ס'דא א מינימום. פארוואס דאי לא תימא הכי טאמער וועסט נישט אזוי זאגן, כיוצא בו בלולב, אין לו שיעור, גייסטו אויך זאגן הכא נמי דאין לו שיעור כלל ס'נישטא קיין מינימום שיעור וויפיל די לולב דארף זיין, ס'איז זיכער דא א מינימום שיעור, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת סוכה, לולב שיש בו שלושה טפחים, plus נאך א טפח כדי לנענע בו, in other words, above ווי די האלטסט עס אן זאל עס זיין דריי טפחים הויעך א total פון פיר, כשר איז עס כשר. זעט מען אז ס'דארף יא זיין א מינימום שיעור, so וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז נישטא קיין שיעור בכלל? אלא נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן אין לו שיעור למעלה, ס'איז נישטא קיין שיעור ווי גרויס ס'קען זיין, אבל יש לו שיעור למטה א minimal שיעור איז יא דא. הכא נמי אזוי אויך ביי די ציצית מיינט די ברייתא צו זאגן אין לו שיעור למעלה ס'איז נישטא קיין שיעור ווי לאנג ס'מוז ווי לאנג ס'מעג זיין, אבל יש לו שיעור למטה ס'איז דא א minimal שיעור. so וואס מ'זאגט אנהייב פון די ברייתא אין ציצית אלא משהי דאס מיינט גרדימים, ס'האט זיך אפגעהאקט נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען די ריכטיגע שיעור ווען האסט עס געקויפט, it got chopped off, דעמאלטס וועט עס זיין okay, אבער לכתחילה דארף זיכער זיין א שיעור ווען דו קויפסט עס, וויפיל איז עס כדי מ'זאל קענען מאכן א loop, מ'זאל קענען מאכן א שלייף. תנו רבנן, האט מען געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה ציצית, אין ציצית אלא ענף, ס'מיינט אזוי ווי א צווייג, וכן הוא אומר אזוי אויך שטייט א פסוק אין יחזקאל ויקחני בציצית ראשי, so די ס'מיינט ציצית ראשי מיינט די האר פון קאפ אזוי ווי די האר פון די קאפ ס'איז connected at the source צו די קאפ און נאכדעם איז עס separated, אזוי אויך די חוטי ציצית זאל זיין ווי א צווייג ס'איז separated at the end און ממילא דארפן זיי completely separated פארדעם הייסט עס ציצית. ואמר אביי וצריך לפרידה כציציתא דארמאי, מען דארף עס separate ן אזוי ווי די chops אזוי ווי די hairstyles פון די גוים וואס די האר זענען connected פון די bottom און אויבן זענען זיי separated, so רבי סטעפאנסקי האט עס אנגערופן אזוי ווי Jamaican braids, ס'איז געפלאכטן פון אויבן און towards the bottom איז עס separated, אזוי וואלט געדארפט צו צו זיין צוגעקניפט פון אויבן און נאכדעם אונטן איז עס אינגאנצן אפן. אין שלחן ערוך סימן ח סעיף ז' ווערט גע'פסק'נט בזה הלשון, צריך להפריד חוטי ציצית זה מזה, מען מוז separate ן די חוטי ציצית, נישט קיין option, it's mandatory, so ווען מען לייגט די ציצית אויף די פלייצע פאר מען טוט עס אן, איז עס נישט נאר א שיינע מנהג א גוטע זאך, נאר ס'איז א הלכה מפורשת בשולחן ערוך מען דארף separate ן each פון די ציצית. אין משנה ברורה און נאך ספרים ברענגען זיי צו אז די ארי הקדוש האט געזאגט, ציצית איז ראשי תיבות, צדיק יפריד ציציותיו תמיד, א צדיק separate ט זיינע ציצית אלעמאל. נאר ביי א טלית גדול בדרך כלל פירט מען זיך אז מען separate עס יא, מען לייגט עס אויף די פלייצע און מען separate עס. אבער כדי מעורר צו זיין ביי א טלית קטן זאל מען אויך זיין careful, נאר נישט ער זאל עס טון נאר ביי קידוש לבנה און ער וועט זען דארטן האט דארטן די פיר שטריק מיט א גרויסע קניפ פון אונטן, ס'זאל זיין איין גרויסע cluster, ניין ס'זאל זיין separated, מען זאל זיך צוגעוויינען פון צייט צו צייט צו separate ן די ציצית. אין משנה ברורה ברענגט ער בשם די מגן אברהם אז אויב א מענטש האט מורא אז דורך דעם וואס ער גייט separate ן די ציצית גייט ער פארפאסן תפילה בציבור קען ער מיקל זיין. now ס'אינטערסאנט די ביאור הלכה ברענגט די reason פארוואס די מגן אברהם איז מיקל ווייל ער האלט אז די חיוב פון separation איז בעיקר פאר דער וואס האט תכלת. so ממילא קומט אויס א געוואלדיגע חומרא פאר די וואס טראגן תכלת, זיי האבן נישט זיי קענען נישט מיקל זיין ווען מען גייט miss ן מנין, מען מוז עס separate ן להלכה פאר מען גייט עס אנטון. חוץ פון דעם ברענגט די גרא, ברענגן זיי צו אז די גרא האט זיך געדינגען אויף די מגן אברהם און ער האלט אז ס'האט נישט קיין שייכות צו קיין תכלת, ער האלט אז ס'איז מעכב אפילו ווען מ'טראגט נאר לבן, אפילו נאר ווייס איז אויך מעכב און מוז separate ן די ציצית פאר מ'טוט עס אן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, הטיל על הקרן, ער האט געלייגט די ציצית ממש ביי די corner פון די בגד, או על הגדיל, אדער אויף די די reinforcement, די עקסטרע rim ווי ס'גייט איבער ביי די עק פון די בגד ס'זאל זיך נישט צורייסן, אויב האט ממש דארטן אויפגעהאנגען די ציצית כשרה איז עס כשר. רבי אליעזר בן יעקב, פוסל בשתיהן, ער זאגט ביי ביידע איז עס פסול טאמער ס'איז אויף די corner אדער אויף די reinforcement, ביי ביידע וועט עס זיין פסול. כמאן אזלא הא, וועלכע פון די תנאים גייט אזוי ווי דער מימרא דאמר רב גידל אמר רב. ציצית צריכה שתהא נוטפת, ס'זאל זיך אראפהענגען און ס'זאל קלאפן א גאנצע צייט על הקרן אויף די corner פון די בגד. דאס הייסט מ'זאל עס דערווייטערן ס'זאל נישט זיין ממש ביי די corner, נאר בשעת ס'שאקלט זיך it should bang back and forth אריין אין די עצם בגד, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק על כנפי בגדיהם, ס'זאל זיין על כנפי בגדיהם, ס'זאל קלאפן on top פון די ציצית, אין other words עס זאל זיין פון אויבן און אריין קלאפן אינעווייניג, כמאן דרבי אליעזר בן יעקב זאגט מ'זאל עס נישט לייגן ביי די ענדע פון די בגד, ווייל אויב דו לייגסט עס ביי די ענדע פון די בגד גייט עס גארנישט קלאפן, ס'וועט אריין קלאפן אין דיין הויזן, ס'גייט נישט אריין קלאפן אין די בגד. Now, אין א. איך הער נישט. שטארק איז א חומרא בעלמא, ניין מ'איז נישט מקפיד אויף דעם. איך מיין אז נישט, I guess. Now, ביי א טלית קטן, היות אונז האבן מיר צוויי לעכער אין א טלית קטן, קלאפט עס אלעמאל אויף די בגד. ביי א טלית גדול וואס האט נאר איין לאך, אויב ס'ליגט at די bottom פון די טלית, קלאפט עס גארנישט ביי די בגד. Right? טאמער ס'איז towards ס'איז דא איין לאך און די גאנצע loop פון די ווי פאר די קשר הייבט זיך אן איז שוין נאך די בגד קלאפט עס גארנישט אויף די בגד. אויב מען לייגט עס אויף די זייט מען הייבט עס אויף towards די rim, in other words. כ'האב נישט א שיך, קיין ציצית א שיך אז נישט. טאמער די טל די רעגולער אונזער ציצית האט צוויי לעכער ממילא we're fine ס'קלאפט א גאנצע צייט אויף די בגד. Right? Now אויב ס'איז א טלית גדול און ס'הענגט אראפ ס'הייבט זיך אן ס'איז נאר דא איין לאך גייט עס נישט קלאפן אויף די בגד, אבער אויב מען בייגט עס צו די זייט קלאפט עס יא אויף די בגד, און ממילא זענען מענטשן מקפיד אז מען הייבט עס אויף די loop אנשטאט ס'זאל אראפהענגען should be on the side, כ'דענק די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי האט אריינגעלייגט אין זיינע טליתים פלעגט אריינלייגן א cardboard אז ס'זאל זיך האלטן א גאנצע צייט אויף די זייט, it shouldn't lose that position, כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען פארוואס, אז וואס? און כדי ס'זאל נישט אריינקלאפן, כדי ס'זאל בלייבן אויף די זייט. און מ'וועט זען אז טאמער ס'ציט זיך צאם אז מ'מאכט עס tighter און ס'פאלט איין די טלית, די ציצית, איז עס נישט כשר, ס'הייסט אזוי ווי ס'פעלט און ס'וועט זיין פסול, ממילא פלעגט אריינלייגן די cardboard אזוי איז עס געבליבן אויף די זייט. אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, וצריך שירחיק, ער זאל דערווייטערן די ציצית פון די end פון די בגד, מלא קשר גודל, אזוי לאנג ווי די שיעור פון די נעגל מיט די פלייש פון די thumb ביז די ערשטע חלק. Now אויבן דף מ"א עמוד ב' האט רב פפא געזאגט מען דארף לייגן די ציצית אפגערוקט נישט מער פון דריי פינגערס פון די corner. רבי יעקב זאגט דא מען דארף עס דערווייטערן נישט מער ווי די איין חלק פון די פינגער פון די thumb מיט די נאגל. וואס דארף מען האבן ביידע שיעורים? ואיצטריך דרב פפא ואיצטריך דרבי יעקב. דאי מדרב פפא טאמער מען וואלט נאר געהאט די שיעור פון רב פפא הוה אמינא וואלט איך געמיינט תוך שלש מיינט דלא לרחוק טפי, ס'זאל נישט זיין אפגערוקט ווייטער אוועק מער פון דריי, אבער כמה דמקרב מעלי, as close to the end איז עס כשר, אפילו ממש ביים שפיץ איז עס כשר. אויף דעם איצטריך דער רבי יעקב צו זאגן ניין, ביי די שפיץ איז נישט גוט. ווי מיט דער רבי יעקב אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די שיעור פון רבי יעקב, וואלט איך געזאגט, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מלא קשר גודל דלא לקרב טפי, אז ס'זאל נישט זיין נענטער ווי איין פינגער, אבער כמה דרחיק מעלי, ס'קען זיין ארויפגערוקט אפילו צוויי טפחים. אויף דעם צריכה דארפסטו האבן ביידע, נישט מער ווי דריי, נישט ווייניגער ווי איינס. דערציילט די גמרא, רבינא ורב סמא הוו יתבי קמיה דרב אשי, רבינא און רב סמא זענען געזעצן פאר רב אשי, חזייה רב סמא לקרניה דגלימיה דרבינא דסתר, ער האט געזען ווי זיין חבר רב סמא'ס בגד, די corner פון די ציצית איז געווען אזוי ווי א ריס, און ס'איז געלעגן ממש איבוצה מלא קשר גודל, ס'איז געלעגן ווייניגער ווי די שיעור פון איין פינגער וויפיל ס'דארף צו זיין. So ווען ס'דא א tug of war, א מלחמה צווישן די ציצית און די בגד ווער ס'איז שטערקער, אויב די ציצית איז שטערקער, גייט עס צורייסן די בגד און ס'וועט אנקומען ממש צו די end פון די בגד. אויב די בגד איז שטערקער, גייט זיך אראפרייסן די ציצית אינגאנצן. דא איז ביי די מלחמה איז די ציצית געווען שטערקער און ס'איז אפגעקומען, די לאך איז געווארן extended, ס'איז אראפגעקומען צו די עק פון די בגד. אין היינטיגע צייטן ווען מ'איז אז מ'וועט ארומקוקן אין א טלית אין בית מדרש אז טשעקן דיינע חברים'ס טליתים וועסטו זען plenty פון זיי זענען צוריסן, ס'ליגט ממש ביי די end פון די בגד, לכאורה איז עס א פראבלעם. אמר ליה האט ער האט רב סמא געזאגט צו רב אשי, לא סבר לה מר להא דרבי יעקב, האלטסטו דען נישט אויף וואס רבי יעקב האט געזאגט? אמר ליה האט ער אז ס'דארף זיין אפגערוקט, און דא ביי דיך איז ביי די corner so it's a problem. אמר ליה האט רבינא געזאגט בשעת עשיה וואס רבי יעקב זאגט ס'זאל זיין אפגערוקט מער פון אוועק פון די end פון די בגד, איז בשעת מ'מאכט א נייע בגד but אז ס'וועט געשען שפעטער it's not a problem, ביסט גערעכט, ווען איך האב געמאכט די בגד איז עס טאקע אזוי געווען, but eventually האט זיך צוריסן and it's not a problem. איכסיף, רב סמא האט זיך געשעמט פון די ענטפער פון רבינא, ער האט זיך ער האט אים געענטפערט א גוטן תירוץ. אמר ליה רב אשי האט רב אשי געזאגט, לא תיתקף לך ס'זאל דיך נישט באדערן אזוי שטארק, ווייל חד מינייהו כתרין מינן, איינער פון אונזערע חכמי ישראל איז אז equal צו צוויי פון די חכמי בבל, אזוי ווי די גמרא זאגט אוירא דארץ ישראל מחכים און ממילא it shouldn't bother you too much. Now די גמרא דא אין פון די מעלות חכמי ארץ ישראל אז ס'איז אזוי ווי צוויי פון בבל איז אויך אין כתובות דף ע"ה עמוד א' און דארט לייגט די גמרא צו אז די חכמי בבל. וואס גייען ארויף קיין ארץ ישראל, again, דא שטייט בבל versus ארץ ישראל, ארץ ישראל wins. דארט שטייט אין די גמרא אין כתובות אז א בבל'דיגער ראש ישיבה וואס גייט ארויף קיין ארץ ישראל איז אפילו מער פון צוויי חכמי ארץ ישראל. איינמאל האט איינער געזאגט צו די סאטמאר רב זכרונו לברכה אז איין פוילישע איז קלוגער ווי צוויי אונגערישע. האט די סאטמאר רב געזאגט okay איך בין מסכים אבער צוגעלייגט אבער ווען ס'דא א קלוגע אונגערישע איז עס מער ווי צוויי פוילישע. און ער געגעבן אזא ווינק מיט די אויגן, wink wink, ער געגעבן א ווינק מיט די אויגן מיט א שמייכל און מ'האט פארשטאנען, די וואס האבן פארשטאנען האבן געזאגט אז רעבעצין אלטע פייגא איז געווען א פוילישע און רבי יאסל אשכנזי איז געווען א פוילישע, so האט מרמז געווען אז יא, די פוילישע זענען גוט שארף אבער איין געריבענע אונגערישע איז ווערט אפילו מער פון דעם. ברוך מרדכי אזרחי האט פארגעלערנט א שיעור און א בחור האט אריינגעפרעגט דארטן אזוי האט מיר סטעפאנסקי דערציילט, האט אריינגעפרעגט א קשיא און he was agitated, ס'האט אים געבאדערט whatever, ער האט אים געמאכט נערוועז אביסל, פרעגט ער אים פון וואנעט זענט איר? זאגט ער פון בני ברק, זאגט ער אה יעצט פארשטיי איך, יעצט פארשטיי איך פארוואס נישטא קיין לופט אין בני ברק, אווירא דארץ ישראל, די עולם suck ט אריין דארט אין די גאנצע לופט איז no air available, in other words, פארדריי מיר נישט די קאפ. רב אחא בר יעקב רמי ארבע, רב אחא בר יעקב האט געלייגט פיר חוטים ביי each פון די בגד, די following סדר, ועייף להו מעיף, ער האט אריין גע fold עט די חוטים, ס'זאל זיין אכט, פאר ער האט עס אריינגעלייגט, in other words, ער האט געמאכט די fold, so ס'איז יעצט געווען א גרויסע loop פון פיר ציצית, האסט געהאט די אכט, און מעייל להו בגלימא, ער האט עס אריינגעלייגט דורך די לאך, ואביק להו מיבק and he brought it back אריין אין די loop, so ער האט דורכגעלייגט די גרויסע U, ער האט אריינגעלייגט די שטריק צוריק אריין אין די U, און אזוי איז געווען אזוי ווי א knot, און ס'האט זיך געהאלטן אין פלאץ. קסבר, רבי אחא בר יעקב האט געהאלטן בעינן תמניא בגלימא, די אכט שטריק זאלן דורכגיין די בגד, נישט אז מ'זאל אריינלייגן פיר ס'זאל ווערן אכט, ניין, אכט שטריק זאלן אריינגיין, כי היכי דליהוי גדיל גדילים במקום פסול, אז ס'זאל זיין די פעדעמער זאלן זיין אכט ווען מ'לייגט עס אריין. so די גמרא האט געזאגט אויבן אויף ל"ט עמוד ב', אז די תורה רופט אן די חוטי הציצית גדילים, בלשון רבים. די גמרא זאגט דארטן גדיל מיינט געפלאכטן, אפילו בלשון יחיד מוז עס זיין א מינימום פון צוויי, ווייל מ'קען נישט פלעכטן מיט איין שטריק, צו פלעכטן מוז מען האבן צוויי. די תורה שרייבט גדילים בלשון רבים, מיינט עס אז ס'דארף זיין א total פון at least פיר חוטים, double, א total of eight. so רב אחא בר יעקב האלט ס'איז נישט גענוג אדורכצולייגן פיר און שפעטער זאל עס ווערן אכט אזוי ווי אונז טוה מיר, נאר מ'זאל עס אריינלייגן ווען ס'איז שוין folded, ווען ס'איז שוין אכט, אזוי מקיים זיין דער פסוק. רב ירמי' מדיפתי רמי תמניא דאינהו שיתסי, ער האט אריינגעלייגט אכט שטריק, folded איז עס געווארן 16, ולא אביק להו, ער האט בכלל נישט געמאכט קיין knot, ער האט דורכגעלייגט די אכט שטריק און ס'האט אראפגעהאנגען אויף ביידע זייטן, דאס האט ער, ער האט עס געדאפלט אויפן בגד, דאס ער האט דארט געמאכט א קשר של קיימא, ער האט נישט געמאכט אז ס'זאל זיין folded up. so רב ירמי' דינגט זיך אויף רב אחא בר יעקב, ער האלט אז מ'דארף fold ן די ציצית פאר מ'לייגט עס אריין אין די בגד, so רב ירמי' האט געהאלטן מ'לייגט אריין די חוטים אין די לאך אזוי ווי אונז פירן מיר זיך, אבער ער האט אריינגעלייגט אכט אנשטאטס פיר, ווייל פון די גדילים לערן איך ארויס, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט ס'דארף זיין א total פון אכט, ס'האט אבער ס'האט קען שטיין גדילים אן א יו"ד, גדילים מיט א יו"ד מיינט ס'איז געווארן פיר לויט די פריערדיגע חשבון, plus א יו"ד מיינט double פון דעם, which is a total of eight, כדי מ'זאל מקיים זיין די מצוה. מר בריה דרבין עביד כדידן האט געטון אזוי ווי אונז, אז מ'לייגט אריין פיר, ס'ווערט אכט, און נאכדעם מאכט מען דארטן די קשר של קיימא. זאגט די גמרא, רב נחמן אשכחיה לרב אדא בר אהבה רמי חוטי, רב נחמן האט געטראפן ווי רב אדא בר אהבה לייגט אריין די ציצית פאר זיין בגד וקא מברך און ער האט געמאכט א ברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו לעשות ציצית. נאר ווען מ'זאגט א גאנצע ברכה, אפילו מ'זאגט עס שטיל, די ציצית, די סמך, די סוף, הערט מען ארויס זייער שטארק. אמר ליה האט ער אזוי חוזק געמאכט, מאי ציצית שמעני, איך האב עפעס געהערט עפעס וועגן ציצית, וואס איז דארט געזאגט וועגן ציצית? האסט לכאורה געמאכט א ברכה. האט ער געזאגט, הכי אמר רב, אזוי האט רב געזאגט, ציצית אין צריכה ברכה, ווען מ'מאכט א בגד פון ציצית דארף מען נישט מאכן קיין ברכה. זאגט די גמרא כי נח נפשיה דרבינא, ווען רבינא איז נפטר געווארן, איז רב חסדא געווארן דער ראש ישיבה, די ערשטע דרשה וואס ער האט געגעבן, על רב חסדא למירמא דרב אדרב, רב חסדא האט ארויפגעגעבן געגאנגען ברענגען די ערשטע שיעור כללי פון אלס ראש ישיבה, האט ער געפרעגט א סתירה פון רב אויף רב, און ער האט געפרעגט א סתירה, ומי אמר רב ציצית אין צריך ברכה, אזוי ווי רב נחמן האט געזאגט אז ווען מען מאכט ציצית דארף מען נישט מאכן קיין ברכה, ואמר רב יהודה אמר רב מנין לציצית בעובד כוכבים אז א גוי וואס האט געמאכט ציצית שהיא פסולה אז ס'פסול, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית, בני ישראל יעשו, אידישע קינדער זאלן מאכן ציצית, ולא עובדי כוכבים יעשו, גוים זאלן נישט מאכן קיין ציצית. און היות רב האט געזאגט אז גוים זאלן נישט מאכן קיין ציצית, איז זיכער אז ס'נישטא קיין חיוב ברכה ווען מ'מאכט א ציצית. פרעגט די גמרא והא מאי רמיא, וואס איז די סתירה, וואס האבן די צוויי זאכן א שייכות? אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, קסבר רב חסדא, רב חסדא האט געהאלטן ס'דא א כלל, אז כל מצוה שכשרה בעובד כוכבים, יעדע מצוה וואס א גוי מעג טון, בישראל אין צריך לברך דארף א איד וואס טוט עס נישט מאכן קיין ברכה, ווייל ער האט אונז נישט געהייליגט מער ווי די גוי, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו האט אונז באפוילן, די גוי מעג עס אויך טון. אבער כל מצוה שפסולה בעובד כוכבים, טאמער א גוי וואס טוט עס איז עס פסול, אויב אזוי איז exclusive דווקא פאר א איד, בישראל צריך לברך דארף א איד יא מאכן א ברכה. האט רב חסדא זיך געוואונדערט וויאזוי קען זיין אז רב האט געזאגט לייגן ציצית דארף נישט האבן קיין ברכה ווען ער אליינס זאגט אז טאמער א גוי האט עס געטון איז עס פסול. לויט רב חסדא מוז זיין אז לייגן ציצית דארף לכאורה האבן א ברכה. ווייל תוס' איז מעורר פון דעם וואס די גמרא זאגט נישט אז א גוי איז אסור צו מאכן א קשר פון ציצית ווייל ער נישט מצווה אין לבישה איז ער נישט מצווה אין מאכן, אין other words, היות ער האט נישט קיין מצוה צו טראגן האט ער נישט קיין מצוה עס צו מאכן, ער זאגט א אנדערע סיבה וועגן בני ישראל און נישט קיין גוי, איז משמע אז א פרוי וואס איז א אידישע פרוי, even though זי איז נישט מצווה צו טראגן ציצית, קען מאכן ציצית ווייל זי איז א בנות ישראל, און אזוי פסק'נט דער מחבר סימן י ד סעיף א', א אידישע פרוי מעג מאכן ציצית. אבער די רמ א ברענגט יש על זה, ער ברענגט א יש מחמירין אז ס'זאל זיין דווקא דורך גברים, מענער, גדולים נאך די בר מצוה, און ער quote וטוב לעשות כן לכתחילה, אזוי איז די ריכטיגע וועג צו טון. אבער אינטערסאנט די ערוך השולחן ברענגט אז ביינאכט איז זיכער נישט קיין פראבלעם צו בינדען ציצית לכל הדעות, even though לילה לאו זמן ציצית, דווקא א פרוי וואס איז קיינמאל נישט מחיוב איז נישט כדאי אז זי זאל מאכן די קשר, אבער א מאן even though ביינאכט איז ער נישט מחיוב אין ציצית, היות בייטאג איז ער מחיוב אויב אזוי קען ער עס בינדען אפילו ביינאכט. זאגט די גמרא, וכללא היא, איז דען דאס א כלל אז יעדע מצוה וואס איז כשר דורך א גוי דארף א איד נישט מאכן קיין ברכה, והרי מילה דכשרה בעובד כוכבים, ס'איז מותר פאר א גוי צו זיין א מוהל, בשעת הדחק obviously, און ממילא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עיר שאין בה רופא ישראל, א שטאט וואס האט נישט קיין אידישע מוהל, ויש בה רופא ארמאי, דו האסט א choice אדער צו נעמען א גוי זאל זיין די מוהל, אדער ורופא כותי, א כותי זאל וואס איז א professional מוהל, איז די choice בעסער ימול ארמאי, ארמאי זאל די זאל ואל ימול כותי, זאל בעסער דער גוי מל'ן, דער כותי זאל נישט מל'ן, דברי ר' מאיר. so לויט ר' מאיר איז בעסער אז א גוי זאל מל'ן, ווייל א גוי פירן די גוים פלעגן זיך נישט מל'ן זייערע קינדער, האט מען נישט מורא אז ער גייט עס טון לשם עבודה זרה. מה שאין כן די כותים האבן יא געמל'עט די קינדער ווייל זיי האבן דאך געטון אסאך זאכן אזוי ווי די אידן, און זיי האבן עס געטון לשם עבודה זרה וואס איז דארט אין הר גריזים, האט מען מורא ער גייט מל'ן די אידישע קינד וועט עס אויך טון לשם זייער עבודה זרה. און היות דער תנא האלט אז מילה דארף זיין לשמה, און א שלא לשמה גייט פסל'ן, ממילא זאל עס בעסער דער גוי טון. אבער even though דער גוי וואס מל'עט איז כשר, ער האט זיכער נישט אינזין לשמה, אבער על כל פנים מען האט נישט אינזין בפירוש שלא לשמה. און סתם מילה לשמה עומדת, ממילא it's gonna be okay. סאטמאר רב זכרונו לברכה איז געווען busy אין די מוסדות אנדערע גדולים לגבי ענגליש teachers אין די מוסדות אין די חדר האבן זיי געהאלטן ס'איז בעסער צו נעמען א גוי ווי איידער צו נעמען א פרייע איד אדער א אויפגעקלערטע איד. ער זאגט א גוי ווייסן די קינדער אונז זעמער נישט אזוי ווי זיי, מען טוט נישט וואס זיי טוען, מען גייט עס נישט נאכמאכן, מה שאין כן א פרייע איד אדער איינער וואס איז א קל האט מען מורא, ער איז דאך א איד, אויב ער מעג, מעג איך אויך, גייט מען צוקומען צו פארדרייטע דעות, אזוי האט ער געהאלטן, בעסער זאל א גוי מל'ן ווי איידער א כותי זאל מל'ן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, כותי לא ולא ארמאי, בעסער זאל עס דער ארמאי, דער כותי טון, נישט א גוי. זעסט אז א גוי, אבער לויט רבי מאיר, מעג א גוי יא מל'ן. ובישראל, ווען א איד טוט די מילה צריך לברך, דארף ער יא מאכן א ברכה, דאמר מר המל אומר, דער וואס דער מוהל זאגט, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המילה. זאגט די גמרא again, מידי טעמא די גאנצע קשיא פון רב חסדא איז נאר געווען אלא לרב, און לשיטתו גיי איך זאגן די כלל וואס רב חסדא האט געזאגט אז יעדע מצוה וואס איז כשר דורך א גוי, ביי א איד גייט ער נישט מאכן די ברכה. דארף פרעגן נישט קיין סתירה פון די ברייתא וואס שטייט מען מאכט א ברכה אויף א מילה, ווייל רב מיפסל פסול, רב וואלט געהאלטן אז מילה פון א גוי איז פסול it does not count. די איתמר'ס האבן געלערנט א מחלוקת אמוראים, מנין למילה בעובד כוכבים שפסולה, וויאזוי ווייסט מען אז מילה דורך א גוי איז טאקע פסול? דא רב פפא משמיה דרב אמר בשם רב, אז ווען די אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם אבינו ואתה את בריתי תשמור אתה וזרעך אחריך לדורותם, מיינט פאר דיר, רבי יוחנן אמר ס'מיינט, אויב אזוי האסטו דא די פשט אז ס'דווקא א איד און נישט קיין גוי, פארדעם א גוי וואס טוט עס איז טאקע פסול. רבי יוחנן אמר איך האב א צווייטע מקור, שטייט אין פסוק המול ימול, ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען המל ימול, איינער וואס איז אליינס גע'מל'ט ער קען מל'ען אנדערע מענטשן, ממילא גיי איך זאגן לויט רב אז אויף די מצוה וואס א גוי איז פסול מאכט מען טאקע א ברכה, און נישט אויף א מצוה וואס א גוי איז כשר. ס'איז אזוי טאקע רב חסדא געהאלטן, און פארדעם האט ער געפרעגט א קשיא פון רב לגבי די חוט הציצית פון די בגד. ער האט געפרעגט א סתירה פון רב האט גע'פסל'ט ציצית וואס א גוי האט געלייגט אויף די בגד, אויב אזוי וויאזוי קען רב נחמן זאגן אין נאמען פון רב אז מ'זאל נישט מאכן קיין ברכה פאר לייגן ציצית אויף א בגד? זאגט די גמרא, actually סוכה מסייע ליה, פון א משנה הלכה אין סוכה איז דא א ראיה צו דעם, און תפילין הוה תיובתא, און פון תפילין וועט מען זען א קשיא אויף די שיטה פון רב יוסף. סוכה, הרי סוכה דכשרה בעובד כוכבים, מען זעט אז א גוי וואס האט געבויט די סוכה איז עס כשר, ווייל די עיקר מצוה פון סוכה איז נישט די בויען, די עיקר מצוה פון סוכה איז די זיצן אין די סוכה, די בויען די סוכה איז נאר א הכשר מצוה, אבער די תורה זאגט חג הסוכות תעשה לך, קומט אויס די מאכן די סוכה איז אויך בגדר מצוה, now די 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 שיטת רב אחא גאון שטייט דארטן, מיט דעם אלעם א סוכה וואס א גוי האט געמאכט גייט זיין כשר. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, סוכת עובדי כוכבים, די סוכה וואס א גוי האט געבויט, אדער סוכת נשים, א סוכה וואס פרויען האבן געבויט, סוכת בהמה, א סוכה וואס, obviously נישט א בהמה האט געבויט, נאר א סוכה וואס מען האט געמאכט for the benefit of בהמות, פאר די שאטן פון די בהמות, אדער סוכת כותים, סוכה מכל מקום, אפילו א שוואכערע פון די גאנצע ליסט כשרה איז עס כשר, און ובלבד שתהא מסוככת כהלכתה, עס דארף אבער זיין סכך אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אין other word, in other words, די reason פארוואס מ'האט געבויט די סוכה זאל זיין פאר שאטן, מ'זאל זיין comfortable, נישט פאר צניעות. אויב ס'איז פאר צניעות it doesn't count. פאר privacy doesn't count. די main זאך איז ס'איז געווען געמאכט פאר די שאטן. ובישראל, א איד וואס מאכט א סוכה, אין צריך לברך דארף מען נישט מאכן קיין ברכה ווען מ'בויט די סוכה. דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, העושה סוכה לעצמו אומר, דער וואס בויט א סוכה פאר זיך אליינס זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Now, פון די ברייתא איז משמע, נאר דער וואס מאכט די סוכה מאכט די ברכה, נישט דער וואס מאכט עס פאר אנדערע מענטשן. ווייל בזמן הזה מאכט מען נישט קיין שהחיינו אויף דעם, אונז זעמיר יוצא ווען מען מאכט די שהחיינו ביי קידוש, איז מען יוצא אויף די בויען די סוכה as well. בא לישב בה, ווען ער זעצט זיך אריין יום טוב אין די סוכה, אומר זאגט ער ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה. אבער ואילו די ברכה אשר קדשנו לעשות סוכה, לא מברך מאכט ער נישט. האבן מיר פון דא א ראיה צו די ווערטער פון רב יוסף אז א מצוה וואס די גוי איז כשר צו מאכן, א גוי האבן דאך געשמועסט מעג בויען די סוכה, מאכט מען נישט קיין ברכה אויף מאכן די סוכה. ווי איז די קשיא פון תפילין? תפילין תיובתא איז דא א שטארקע קשיא אויף רב יוסף, ווייל הרי תפילין דפסילות בעובדי כוכבים, אויב א גוי האט געשריבן תפילין איז עס פסול, דתני רב חיננא בריה דרבא מפרשניא, א ברייתא מ ב עמוד ב', ספר תורה תפילין און מזוזות שכתבן צדוקי, א אפגעפארענע איד, א צדוקי אדער א כותי, עובד כוכבים, עבד, אישה וקטן, מומר, איז די הלכה פסולין, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, וקשרתם להיות על ידיך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, היות ס'שטייט נאנט וקשרתם צו וכתבתם דרש'נט מען כל שישנו בקשירה, יעדער וואס איז מחיוב אין מצוה פון תפילין און ער גלייבט אין די מצוה, ממילא א מומר איז אפגעפרעגט פון דעם, ישנו בכתיבה ער איז כשר צו שרייבן ספר תורה תפילין און מזוזות. כל שאינו בקשירה, למשל א גוי און די אנדערע וואס מ'רעכנט אויס אין די ברייתא, אינו בכתיבה זענען נישט כשר צו שרייבן ספר תורה תפילין און מזוזות, און ממילא האט זיין פסול האבן זיי אים יא געשריבן. ובישראל, אבער מיט דעם אלעם א איד וואס האט געשריבן תפילין, אין צריך לברך מאכט ער נישט קיין ברכה. וויאזוי ווייסטו? דשלח רב חייא בריה דרב הונא משמיה דרבי יוחנן, על תפילין של יד ווען ער טוט אן תפילין של יד אומר ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. על תפילין של ראש אומר, אזוי ווי די אשכנזים זאגן א separate ברכה, ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. ס'דא א ברכה פאר לייגן די תפילין, סיי של יד סיי של ראש, אבער ואילו אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לעשות תפילין לא מברך. פון דעם זעסטו אז תפילין וואס מ'האט א גוי געשריבן איז פסול, און מיט דעם אלעם די איד וואס שרייבט עס מאכט נישט די ברכה. לכאורה איז שווער אויף ר' יוסף בשם וואס ער האט מסביר געווען רב חסדא אז יעדע מצוה וואס א גוי איז פסול גייט א איד מאכן א ברכה אויב ער מאכט עס. אלא לאו נאר וואס דען גייט מיר זאגן היינו טעמא דאס איז די reason וואס די כלל איז מחיוב אין ברכה איז כל מצוה דעשייתה גמר מצוה if this is the final step אין די מצוה כגון מילה ואף על גב דכשרה בעובדי כוכבים בישראל צריך לברך. טאמער דאס איז די final step אין די מצוה אפילו אויב א גוי האט עס געטון דארף מען א איד יא מאכן א ברכה. אבער וכל מצוה דעשייתה לאו גמר מצוה, כגון תפילין וואס די עיקר מצוה איז נישט די שרייבן, די עיקר מצוה איז די אנטון, אף על גב דפסילה בעובדי כוכבים even though א גוי איז פסול פאר דעם, בישראל אינו צריך לברך ביי א איד גייט ער נישט דארפן מאכן א ברכה. און מיט דעם האט מען אוועקגעשטופט רב יוסף'ס ווערטער, יעצט גייט די גמרא מסביר זיין פארוואס האט רב חסדא מחייב געווען א ברכה בשעת מ'האט געמאכט ציצית, און רב נחמן האט געזאגט ניין מ'דארף נישט מאכן קיין ברכה. ובציצית בהא קמיפלגי ביי ציצית דאס די מחלוקת אויב מ'דארף א ברכה אדער נישט, ווייל מר סבר רב חסדא האט געהאלטן אז ציצית חובת טלית אויף די בגד אפילו דו טראגסט עס נישט, דו האסט א בגד פון פיר עקן מוזטו לייגן ציצית, אויב אזוי די לייגן די ציצית איז די גמר המצוה, איז די גמר המצוה דארף מען מאכן א ברכה. און מר סבר רב נחמן האט געהאלטן ניין, ווילאנג דו טוסט עס נישט אן ביסטו נישט מחיוב, חובת גברי, דער מענטש וואס טוט אן די בגד ער איז מחיוב, so לייגן די ציצית איז נישט די גמר המצוה, פאר דעם דארף מען נישט מאכן קיין ברכה. אלס האב געזאגט פריער אז שרייבן ספר תורה תפילין און מזוזות איז פסול דורך א פרוי, ווייל מען דרשנ'ט וקשרתם וכתבתם מי שאינו בקשירה איז אינו בכתיבה. אין די קונטרס שער הציון פון אדר האבן זיי יעצט געברענגט א אינטערעסאנטע שאלה. ס'איז געווען א גדול בישראל בערך 350 יאר צוריק, ער האט געהייסן רבי דוד אפענהיים, ער איז געווען דער רב פון פראג, ער ליגט אין פראג, ער האט געהאט א טאכטער, א חשוב'ע טאכטער, זי איז געווען א גרויסע מלומדת, מען זאגט אויף איר זי קען אסאך גמרא בעל פה, אבער זי איז געווען א זייער talented מענטש, און זי האט אמאל געוואלט געבן א מתנה פאר איר טאטע, האט זי געשריבן א מגילה אויף א הערליכע כתב, אויף קלף, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דער טאטע האט נישט געוואוסט. טאמער ס'איז מותר צו יוצא זיין א מצוה פון מגילה מיט דעם אדער נישט. מצד אחד האט ער געהאלטן היות די גמרא זאגט אז מגילה הייסט א ספר, מ'לערנט עס ארויס פון די גמרא מגילה אז ס'האט, פון די ווארט ספר, אז ס'האט הלכות אזוי ווי א ספר תורה, אונז האבן יעצט געלערנט אז ספר תורה וואס א פרוי האט געשריבן איז פסול. און מאידך גיסא, היות די פרויען זענען אויכעט part פון די נס, קען זיין זי קען יא שרייבן, און די דרש פון וקשרתם וכתבתם, היות זי איז במצוות קריאה איז זי דאך אויך מחיוב צו הערן די מגילה, אויב אזוי קען זיין זי קען יא שרייבן. ווייל למעשה פסק'נט ער להיתר, און ער ברענגט א אינטערעסאנטע ראיה, דער פסוק זאגט אין די מגילה, ותכתוב אסתר המלכה עם מרדכי היהודי את כל תוקף, אסתר האט געשריבן די מגילה, זעהט מען אז א פרוי מעג שרייבן. למעשה he wasn't so comfortable with it, האט ער געשיקט די שאלה צו זיין תלמיד ר' מאיר פערלס צו פערעלעס, און ער האט מחמיר געווען. איי דער רבי האט געברענגט א ראיה פון ותכתוב אסתר המלכה עם מרדכי היהודי את כל תוקף, האט ער געזאגט מען קען לערנען פשט אנדערש אין פסוק, און מ'לערנט ארויס אין די גמרא דף לב עמוד ב' אז ווען מ'שרייבט אלעס חוץ פון תפילין און מזוזות דארף עס זיין מן הכתב און נישט בעל פה, תפילין און מזוזות די פרשיות קען מען בעל פה, אויב אזוי איז נישט געפערליך מ'שרייבט עס בעל פה, אבער ספר תורות מוז זיין מ'דארף האבן א כתב אין front אז נישט האט מען נישט יוצא געווען. אסתר האט געשריבן די ערשטע version פון די מגילה, ממילא מרדכי איז געקומען נאכדעם האט ער געשריבן פון אסתר'ס כתב און אזוי איז עס שוין מער נישט געווען בעל פה, אבער נאר מגילת מרדכי איז געווען כשר, וואס אסתר האט געשריבן האט מען נישט געקענט נוצן. אז מ'איז מדייק אין פסוק שטייט זייער גוט, דער פסוק זאגט לקיים איגרת הפורים הזאת השנית, וואס איז דער השנית? זאגט עס איז מרמז דא אויף דעם אז היות מרדכי האט נאכגעשריבן פון אסתר פאר דעם איז עס געווען כשר אבער די original די ראשון וואס אסתר האט געשריבן איז נישט כשר. למעשה להלכה, די פרי מגדים איז מכשיר אפילו לכתחילה א פרוי זאל שרייבן, עס דארף זיין מיקל בשעת הדחק, די בעל קיצור שולחן ערוך האט א ספר כסת הסופר וואס דאס איז basically די guideline להלכה למעשה פון סופרות און ער איז מיקל אפילו מיט א ברכה אז ס'איז נישט קיין אישו. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, אתון הכי מתניתו לה, עטץ האט אזוי געלערנט אין רב, ממילא האט עטץ געהאט א סתירה, אנן הכי מתנינן לה, אונז האבן געלערנט אנדערש. אמר רב יהודה אמר רב, מנין לציצית בעובדי כוכבים שכשרה, וויאזוי ווייסט מען ציצית וואס א גוי האט געמאכט אז ס'איז כשר? שנאמר דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית, נישט אז זיי זאלן מאכן די ציצית, נאר וואס דען? יעשו להם אחרים, אנדערע זאלן מאכן פון זיי. אויב איז דאך נישט קיין סתירה פון רב. רב נחמן בשם רב'ס פסק איז געווען אז לייגן ציצית דארף נישט האבן קיין ברכה, שטימט זייער גוט צו רב יהודה בשם רב, אז די חוץ די ציצית וואס א גוי האט געטון, וואס א גוי האט ארויפגעלייגט איז כשר, ווייל ביידע האלטן אז די ציצית איז חובת גברא, לייגן די ציצית אויף די בגד איז נישט די גמר המצוה, ממילא דארף עס נישט האבן קיין ברכה און ס'ווערט נישט פסול דורך דעם וואס א גוי האט עס געמאכט. די הלכה איז אזוי ווי די ערשטע לשון פון רבי יהודה בשם רב אז ציצית וואס א גוי האט געמאכט איז פסול און ממילא זאל מען עס נישט נוצן, טאמער יא האט מען נישט לכאורה מקיים געווען די מצוה. אמר רב יהודה אמר רב, מן הקוצים ומן הנימין ומן הגרדין, עקסטרע שטיקלעך פון whichever part פון די ציצית, אנדערע סארטן וואס הענגט אראפ פון בשעת'ן וועבן, אדער בשעת מען שניידט עס בלייבט אזעלכע שטיקלעך, whatever איז, די fringes פון די זייט, איז פסולה קען מען נישט נוצן פאר ציצית, ביי די אלע פעלער האט מען דאס נישט געלייגט דארטן לשם ציצית, און ס'דארף זיין לשמה, לשם מצוות ציצית, דאס האט מען געלייגט פאר די בגד, אויב אזוי גייט עס נישט זיין כשר, חוץ טאמער you gonna snip it, take it off, און נאכדעם נאכאמאל בינדען לשמה, דעמאלס וועט עס זיין כשר. מן הסיסין, פון די חוטים וואס איז ביי די ball פון וואס מען וועבט הין און צוריק, כשרה איז עס כשר אפילו אויב ס'איז נישט געווען לשמה. והיות מען לייגט עס אויף די בגד לשם מצוה, די לייגן אויף די בגד דאס איז וואס הייסט עס געמאכט, די שפינען איז נישט קיין חלק פון די מאכן און ממילא דארף עס דארט נישט זיין קיין שמה, די לייגן אויף די בגד דארף זיין די שמה. קאמריתא קמיה דשמואל האט איבערגעזאגט א מימרא פון שמואל אמר האט ער געזאגט, אף מן הסיסין פסולה אפילו ביי די spinning process איז עס אויך פסול טאמער עס איז נישט געווען לשמה ווייל בעינן טוויה לשמה מען מאכט ציצית אפילו די שפינען דארף אויך זיין לשמה און actually ס'איז א מחלוקת כתנאי אז מחלוקת פון תנאים אזוי ווי מ'זעט לגבי הלכות תפילין די הלכה איז ציפן זהב אויב ער באדעקט די bottom פון די תפילין מיט גאלד נישט פון פעל או שתלה עליהן עור בהמה טמאה האט עס באדעקט מיט א טמא'נע בהמה פסולות איז עס פסול עור בהמה טהורה כשרות ווייל מ'לייגט פעל פון א כשר'ע בהמה איז עס כשר ואף על פי שלא עיבדן לשמן even though ער האט נישט געמאכט די פעל לשם מצוות תפילין איז עס אויכעט כשר. רבי שמעון בן גמליאל אומר אף עור בהמה טהורה פסולות עד שיעבדן לשמן אפילו נוצט כשר'ע פעל מוז עס אויך זיין דווקא לשמה. קומט אויס די תנא קמא און רבי שמעון בן גמליאל קריגן זיך אריין אויב פעל וואס מ'האט געמאכט תפילין טאמער עס דארף זיין די עיבוד דארף זיין לשמה, מן הסתם איז די ציצית די זעלבע זאך טאמער די שפינען דארף זיין לשמה. so שיטת רב איז אזוי ווי די תנא קמא, שיטת שמואל איז אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. ווייל even though בדרך כלל איז די הלכה אזוי ווי רב באסירה, שרייבט תוספות דא היות דא האלט שמואל אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל און ער ברענגט נאך ראיות פון אנדערע סוגיות, פסק'נט מען אזוי ווי שמואל אז ביי ציצית אפילו טוויה דארף זיין לשמה און אזוי ווערט געפסק'נט אין שולחן ערוך, so דארף מען קויפן ציצית וואס איז דווקא טוויה לשמה. די וואס זענען מחמיר נישט צו עסן. מאשין מצות ווייל ס'איז נישט שייך ביי דעם לשמה, לכאורה וואלט מען געדארפט אכטונג געבן צו קויפן ציצית דווקא וואס איז געמאכט געווארן לשמה. כ'האב פריער געהאט א שמועס מיט אונזערע representative פון Judaica items רבי יאסל דעמענצער, איך האב געמיינט אז די ס'איז היינט דא א ביליגע brand, עטליכע companies האבן ביליגע brands פון ציצית וואס קומען פון China, האב איך געמיינט לכאורה איז עס נישט לשמה, אויב ס'קומט פון China לכאורה ביסטו מיקל אין די לשמה, האט ער מיר מעורר געווען ניין, די בגד ווערט געמאכט אין China, in other words די actual ציצית, די שטריק בינדט מען אדער אין ארץ ישראל אדער אין אמעריקע, מילא איז עס ווייטער לשמה, it's not a problem whatsoever. שכוח ר' יאסל. אמר ליה אביי לרב שמואל בר רב יהודה, הא תכלתא היכי צביתו לה, וויאזוי שפ מ'גייט אריין יעצט אין הלכות תכלת, וויאזוי מאכט מען די, וויאזוי פארבט מען די תכלת? אמר ליה האט רב שמואל בר יהודה געזאגט בר רב יהודה געזאגט, מייתינן דם חלזון, מ'ברענגט די דם חלזון וסמנין, פארשידענע ingredients וואס מ'לייגט אריין, ורמינן להו ביורא, מ'לייגט עס אריין אין א גרויסע טאפ, און מסכינן לה, און מ'קאכט עס גוט אפ. so מען קאכט די צמחים צוזאמען מיט די די ingredients צוזאמען מיט די דם חלזון, און פון דעם קומט ארויס די proper color. now די גמרא זאגט נישט exactly וועלכע סארט סמנים ס'דארף זיין, פון די רמב ם איז משמע, ס'איז דא א, ס'איז like א general זאך פארשידענע גראזן וואס מען לייגט אריין. פון רש י איז משמע, מען מישט נישט אויס די סמנים מיט די דם חלזון, נאר מען ווייקט די וואל אין די סמנים אז ס'זאל זיין ready מקבל צו זיין די paint און נאכדעם פארבט מען עס מיט דם החלזון. ושקילנא פירתא בביעתא, מען לייגט אריין אביסל פון די דזשוס פון די משקה אריין אין די שאלאכץ פון א איי, דאס איז געווען די original plastic cup, וטמינן להו באידרא, מען שטעקט אריין אביסעלע וואל דארטן צו טשעקן די coloring טאמער ס'איז ריכטיג. ושדינן להו ליה לההוא ביעתא מען ווארפט אוועק די איי, וקלינן ליה און whatever ס'איז געווען פון די תכלת וואס איז געבליבן דארט אין די איי, וקלינן ליה לאידרא מען פארברענט די שטיקעלע וואל וואס מען האט עס געטעסט דארף מען פארברענען. רבי סטעפאנסקי האט נעכטן געוויזן די שיעור נעכטן איז געווען ביי די קאמפאני פסיל תכלת, און מען האט דארט געוויזן לויט וויאזוי זיי פארשטייען די שיטה ווי אזוי מען מאכט עס מיט די איי מיט די פארבן ס'איז זייער זייער אינטערסאנט דער וואס האט איבעריגע צייט כ'בין זיכער ר' משה צען וועט ער שיקן א קליפ דערפון. שמע מינה תלת. זעהן מיר דערפון דריי אינטערסאנטע הלכות. number one שמע מינה טעימה פסילה, די testing process איז פסול ווייל זעהן מיר וואלט פארברענטע וואל, מ'זאל נישט by mistake אפילו נוצן דאס פאר ציצית. ושמע מינה דבעינן צביעה לשמה, מ'דארף עס פארבן אויך לשמה און פארדעם טאקע פארברענט מען די וואל ווייל ס'איז נישט געווען לשמה. ושמע מינה טעימה פסלה, once מ'האט עס געטעסט איז עס שוין מער נישט גוט, it's finished, מ'קען עס שוין מער נישט נוצן. די פאקט אז מ'פארברענט עס מיינט אז מ'טאר עס נישט נוצן no matter what. it's over מען קען עס שוין מער נישט נוצן. טאמער נישט וואס דארף מען אוועקווארפן די עקסטרע וואס איז געבליבן דארט אין די איי? לכאורה טאמער מען קען נוצן די צווייטע חלק וואלט דאך אלץ געדארפט זיין כשר. פרעגט די גמרא, זאגסטו צוויי זאכן וואס איז basically די זעלבע זאך, היינו טעימה פסילה, היינו צביעה לשמה, וואס איז א חילוק צווישן די הלכות אז די וואל וואס מען האט אריינגעלייגט די paint איז פסול פאר ציצית, צו די הלכה אז ס'דארף זיין לשמה? אמר רב אשי מאי טעמא קאמר, ער explain ט זיך ס'איז טאקע איין זאך, מאי טעמא טעימה פסילה, פארוואס טאקע איז די testing פסול, משום דבעינן צביעה לשמה ווייל ס'מוז זיין געפארבט לשמה. כתנאי אזוי ווי ס'איז א מחלוקת פון תנאים אונז האבן געלערנט טעימה, די פארבן די תכלת פאר די טעסטן די פארב, פסילה איז פסול פאר די מצוה פון תכלת, משום שנאמר שטייט אין פסוק כליל תכלת, דברי רבי חנינא בן גמליאל ס'דארף זיין די best, די ultimate, ס'דארף זיין די בעסטע וואס קען נאר זיין, כליל מיינט ס'זאל זיין focused די ultimate שטארקע שטארקע תכלת, און איינמאל מ'האט שוין געטעסט איז שוין נישט אזוי שטארק ממילא קען מען דאס שוין מער נישט נוצן. די חברה פון די היינטיגע version פון תכלת דארט אין ארץ ישראל ווילן פון דעם ברענגען א ראיה נישט אזוי ווי די ראדזינער, זיי זאגן אז ביי זייערע תכלת once you test it ווערט עס שוואכער, אבער ביי די ראדזינער תכלת ווערט עס גארנישט שוואכער ממילא לכאורה ווילן זיי זאגן אז דאס איז א ראיה against די תכלת אבער again עס ווייסט מען די ראדזינער איז געווען א גרויסע הייליגע איד א גרויסע גאון אונז קען מען נישט פסק'נען, רבי סטעפאנסקי האט אויך געזאגט ער האט געהאלטן אין איין האקן עטליכע מאל אז how wrong could you go, like why not, טראג די תכלת, וואס קען שוין זיין, העכסטנס אזוי ווי וואסער, אדער ס'דא plenty, מ'האט מעורר געווען ס'דא plenty שיטות וואס האלטן אז טאמער ס'איז נישט די ריכטיגע זאך טאר מען עס נישט טון, so there's no reason נישט עס נישט צו טון, כ'האב איבערגעפרעגט היינט מיין פעטער רבי חיים בן ציון פאלגער, א גרויסע תלמיד חכם, כ'האב אים געפרעגט פארוואס טאקע ביי אונז טראגט מען עס נישט, האט אנגעהויבן זאגן די main reason איז מיין טאטע האט עס נישט געטון. זאג איך, ס'איז זייער גוט פאר א חסיד קענסטו אזוי מסביר זיין, וויאזוי גייסטו עס מסביר זיין פאר די liberal ליטוואק, וואס גייסטו אים זאגן, וויאזוי גייסטו אים מסביר, פארוואס זאל מען עס נישט טראגן? האט ער געזאגט, מ'זעט אז יעדע פאר יאר זאגן זיי דאס איז די ריכטיגע זאך, און then a few years later קומט עס אויס, ניין דאס איז נישט געווען, יעצט now we got it, now we really got it. ווילאנג מיין טאטע און מיין רבי האבן עס נישט געטון, איך האב א קלארע מסורה, איך ווייס טאקע הונדרעט פראצענט, I'll stay away. רבי יוחנן בן דאבויה אומר אפילו מראה שני שבה אפילו די second batch איז אויכעט כשר משום שנאמר שני סולעת איז משמע אפילו די second batch שני סולעת like a play on words איז שני סולעת איז איז אויכט כשר און מען לערנט ארויס פון די רויטע פאדעם צו די בלויע פאדעם און ממילא אפילו די second batch וועט אויך זיין כשר. אין די פרשה שטייט ועשית בגדי קודש לאהרן אחיך לכבוד ולתפארת. די כתב סופר זאגט. שיינע קליידער וואס דער כהן האט געטראגן, וואס דער כהן גדול האט געטראגן, האט געהאט צוויי objectives, reasons פארוואס מען האט עס געטון, צוויי goals וואס מען האט געוואלט אויפטון מיט דעם. number one, אז די מענטשן וואס זעען עס זאלן מכבד זיין די כהן גדול מיט די ריכטיגע כבוד. number two, פאר די מענטש אליינס, אז ער זאל זיך אויפפירן according צו זיין דזשאב, אזוי ווי א קעניגליכע מענטש האט royal duties, האט להבדיל א אחריות וויאזוי זיך אויפצופירן, אזוי אויך דער כהן גדול זאל וויסן ביי זיך אז ער זאל זיך אויפפירן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. האט דער פסוק געוואלט דא ארויסברענגען שבחו של אהרן הכהן. ביי אים האט מען נישט געדארפט האבן די צווייטע reason אז ער זאל זיך אויפפירן אזוי ווי ס'פאסט פאר די דזשאב, ער האט זיך אזוי אויפגעפירט אפילו פאר ער האט געהאט די אלע בגדים. די עיקר תכלית איז ביי אים געווען נישט פאר זיך נאר פאר די אנדערע מענטשן מען זאל מכבד זיין די אפיס פון די כהן גדול. דאס זאגט דער פסוק ועשית בגדי קודש לאהרן אחיך נאר וועגן לכבוד ולתפארת אז אנדערע זאלן זיך אויפפירן צו אים אזוי ווי ס'פאסט פאר די כהן גדול אבער נישט כלפי אים. On that note לאמיר דאנקן ר' מנחם ראזענבערג פאר קומען personal, פאר אלע אנדערע online, greatly appreciated during די שניי שטורעם, זכות זאל ביישטיין פאר אלע, thank you for listening.